Кӑҫал республикӑра тӗрлӗ сӑлтава пула 31 ача пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Вӗсенчен пиллӗкӗшӗ ҫулталӑк та тултарманскерсем. Пӗчӗккисем ытларах аслисем тимлӗ пулманран инкеке лекеҫҫӗ. Неонатологсем ашшӗ-амӑшне ачасене тӗрӗс пӑхма вӗрентмелле тесе шутлаҫҫӗ. Ҫак тӗллевпе Чӑваш Енре амӑшсен шкулӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Тин ҫуралнӑ пепкене тӗрӗс ҫитерме, пиелеме, аманасран сыхлама вӗрентекен урокра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Анастасия Баринован ку пӗрремӗш ачи. Анне пулма вӑл ятарлӑ шкулта вӗреннӗ. Унта ӑна пепкене пӑхма, кипкелеме, ҫитерме вӗрентнӗ. Кулленхи ӗҫе ҫӑмӑллатмалли хатӗрсем ҫинчен каласа панӑ. Пурте ҫак уроксене усӑллӑ тесе йышӑнаҫҫӗ. Ку шкулта пӗчӗк ачасене чиркеме вӗрентеҫҫӗ, тӗрӗс тытма вӗрентеҫҫӗ, апат ҫитерме вӗрентеҫҫӗ. Ҫакӑн пек уроксем кашни эрнерех иртеҫҫӗ. Малтан амӑшсем теори вӗренеҫҫӗ, унтан практика. Пӗлӗве ҫирӗплетме экзамен та тытаҫҫӗ. Тухтӑрсем ачасене тӗрӗс пӑхмалли ятарлӑ правилӑсем те хатӗрленӗ. Татьяна Матросова вӗсене питӗ лайӑх пӗлет. 3 уйӑхри Ваня унӑн иккӗмӗш ачи. Апла пулсан та канашсем усӑллӑ пулнине пӗлтерчӗ вӑл. Ачасене пӗрле вырттарма юрамасть терӗҫ, пеленальный столиксем ҫине хӑварма пӗччен юрамасть, вертикально тытса ҫӳремелле терӗҫ, кроваткӑна батарея ҫумне хумалла мар терӗҫ, аслӑ ачасемпе пӗрле хӑварма юрамасть терӗҫ, шанма юрамасть терӗҫ. Питӗ усӑллӑ пулчӗ ҫак советсем. Виҫҫӗмӗш ача-пӑча больницинче тӑрӑшакан Татьяна Маркова участокӗнче 72 пепке. Педиатр вӗсен амӑшӗсемпе тачӑ ҫыхӑну тытать, кашнинех канашсем пама тӑрӑшать. Ачасем ҫуралсан, роддомран тухсан пире поликлиникӑна адрес передавать тӑваҫҫӗ. Ҫак адреспа пӗрремӗш кунхине медсестрапа иккӗн каятпӑр патронажа. Патронажа кайсан медсестрапа иксӗмӗр ӑмӑртмалла каласа паратпӑр амӑшне, ачана мӗнле пӑхмаллине, сӗнӳсем нумай, мӗнле апат ҫитермеллине, мӗнле шыв ӗҫтермеллине, урама мӗнле уҫӑлма тухмаллине, мӗнле ҫумаллине веҫ каласа хӑваратпӑр. Пӗрремӗш патронажа кайсан вӑхӑт нумай иртет, пӗр 40 минут, пӗр сехет иртсе кайма пултарать. Амӑшне ӑнлантарнӑ чухне ачисем иккӗмӗш ача тӗкки ӗнтӗ ҫемьере, вӗсен ыйтӑвӗсем сахалрах, вӗсем уже хӑйсемех калаҫҫӗ, эпир пӗлетпӗр, астӑватпӑр. Вара пӗрремӗш уйӑхра эпир ачасем патне малтанхи ачан 10 кунӗ пуличчен кашни кун ҫӳретпӗр. Кайран ик эрнере врач каять, виҫ эрнере врач каять, медсестра эрнере пӗрре каять, уйӑх тултарать, ача уйӑх тултариччен. Ача уйӑх тултарсан вара эпир ӑна поликлиникӑна виҫӗнме чӗнетпӗр. Ҫӗнӗ технологисем халӗ маларах ҫуралнӑ ачасене те ҫӑлса хӑварма пулӑшаҫҫӗ. Анчах та ашшӗ-амӑшӗн тимсӗрлӗхне пула ҫӗнӗ чун пурнӑҫран уйрӑлнишӗн тухтӑрсен ӗҫӗ харама кайни питӗ хурлантарать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Баскакова, Анастасия Евгеньева, Владимир Владимиров.